Jopay! Kamusta ka na? Palagi kitang pinapanood, nakikita. Hey, Jopay! Jopay! Kamusta ka na? Palagi kitang pinapanood, nakikita. Hey! Teka, tiri para sa si Makmak. Follow my page. Thank you. Yo. I love you todo. Why break, why cambio. Gugma ko kanimo nag-olbo. Because di tinozo. Astir. Baby calls. Di mo yata ginalaw ang almusal mo, sweetheart. May problema ba? Malamig na sinangag. Matabang na kape. Maalat na sabaw. Mahal, Ano yun, mahal? kung ulam ba ako? Ano ako at bakit? Siguro, mahal, adobo ka. Kasi paborito mo? Hindi.